Roméo. Elle parle. Mais parle encore, ange resplendissant, car tu rayonnes dans cette nuit au-dessus de ma tête, tel le messager ailé du ciel. Quant aux yeux bouleversés des mortels qui se rejettent en arrière pour le contempler, il devance les nuées paresseuses et vogue sur les seins déserts. Quoi? T'es pas gêné, non? Oh, Roméo, Roméo, pourquoi es-tu Roméo? Abdique ton nom et renie ton père. Jure de m'aimer et je ne serai plus une Capulet. Non, mais j'y crois pas, là, mais comment c'est abusé? Je te prends au mot. Appelle-moi seulement ton amour et je reçois un nouveau baptême. Désormais, je ne suis plus Roméo. Et tu vas lui faire encore longtemps, mais comme ça? Pardon? Ah oui? T'as vu comment tu lui parles? Non mais c'est une honte! Lola, c'est toi? Bah oui, c'est moi! Mais qu'est-ce qui se passe? Ah, il se passe que je vais te faire une surprise en voulant assister à ta pièce, là! C'est quel pire, là? Ah bah, c'est moi qui suis surprise, hein! Enfin, qu'est-ce que j'ai fait? Non mais tu t'entends? Que tu m'as jamais parlé comme tu lui parles à elle! Mais qu'est-ce qu'elle raconte? J'en sais rien. Lola, on se voit après la pièce, d'accord? Ah non! Ah non, non, non! Ça va pas se passer comme ça! Elle va quand même pas monter sur scène. Ah oui? Ça dérange la demoiselle! La demoiselle me laisse tout tes démons d'amour pour elle toute seule! Mais je rêve, j'hallucine complètement. Non mais vous faites quoi là? Mais c'est cette folle. Elle est carrément montée sur scène. Et dire que pas plus tard que cet après-midi, tu m'as dit que tu m'aimais. Bah oui. Et tu te souviens comment tu me l'as dit? Bon, je crois que ça n'intéresse personne, vos petites histoires. Écoutez ça! Il m'a dit je te kiffe grave. Voilà les mots qu'il a employés. Et alors? Et alors? Mais c'est nul à côté des mots que tu emploies pour elle. Je te kiffe grave. Ça vaut quoi à côté de ange resplendissant qui rayonne dans la nuit? Ça devance les nuées paresseuses et vogue sur le sein désert. Excusez-nous, mesdames et messieurs. Enfin bon, c'est pareil. C'est super beau. À côté de je te kiffe grave. Vous n'êtes pas d'accord avec moi, mesdames et messieurs? Elles sont d'accord. Mais enfin, c'est du théâtre! Nous sommes désolés, nous allons Mais devoir... alors? Mais moi aussi, je voudrais que tu parles comme ça dans la vraie vie. Bon, vous n'allez pas laver votre linge sale en public quand même. Non mais de quoi elle se mêle, l'autre, là? Mais comme ça il suffisait pas que mon copain lui dise les plus beaux mots d'amour que j'ai jamais entendus de ma vie. Bon, écoutez, mademoiselle, hein, vous perturbez le spectacle, on est en pleine représentation, si vous n'avez pas remarqué. Et alors, mais je m'en moque, moi, de votre spectacle. David, tu peux nous expliquer? Non mais c'est Lola, c'est la copine. Et alors, ça lui donne pas le droit de ruiner le spectacle? Non, mais je crois qu'elle confond un peu. Franchement, David, pour éviter de ramener ta vie privée sur scène. Non mais j'ai rien fait, moi. Bon, ça suffit. Je ne supporterai pas une seconde de plus que tu abreuves cette fille à de belles phrases. Mais c'est pas moi, c'est Roméo. Bien sûr, puis elle, c'est Juliette. Mais oui! Non mais, vous vous fichez de moi, là. Roméo et Juliette sont des personnages imaginaires. Oui, et eux, là, sont quand même bien vivants, hein. David, t'as jamais vu ta copine au théâtre ou quoi? Bon, écoutez, mademoiselle, alors ça suffit comme ça. Il faut retourner à votre place maintenant. Bon, David et Justine, qui sont bien vivants, hein? Ils jouent Roméo et Juliette, des personnages imaginaires, pour, en leur apportant, je vous le concède, le plus de vérité possible. Ah, vous voyez? Bah oui, il faut que leur sentiment ait l'air vrai. Donc c'est bien ce que je dis, là. Là, il y a tromperie, quand Mais même. non! Tout est vrai, mais tout est faux. C'est du théâtre. Ils jouent, c'est tout. Ah, du théâtre, du
aimé. Non mais franchement, Lola, si je t'avais parlé comme parle Roméo, tu m'aurais même pas cru alors. Ah bon, pourquoi? Parce que tout ça n'aurait pas été spontané. Il a raison. Le thème n'est qu'un reflet de la réalité, un reflet qui est sublimé. Et c'est pourquoi Non mais là, comme ça, franchement, c'est ridicule. Faudrait savoir. Non mais moi je disais ça comme ça. Évite de dire ça comme ça, parce que elle est paumée apparemment. Non mais comment ça, je suis paumée? Mais comment ça, je suis paumée? Non! Ce que Justine veut dire, c'est que vous avez tendance à confondre la réalité et la fiction. Enfin, moi, je suis bien réelle. Ah non, Justine, tu vas pas commencer à nous embrouiller toi aussi. Je le savais, tu me trouves avec elle, mais c'est une honte! Non, enfin! Une chose à dire. Franchement, là, mais t'as carrément vu. T'as vu comment elle est habillée? Non mais elle est complètement ringarde. Alors là, David, je ne vais pas supporter ta copine encore très longtemps. Si tu la fais pas taire, c'est maman qui va prendre dans la figure. Calmons-nous, hein? Bon, écoutez, mademoiselle, vous l'aurez raisonnable maintenant. Le public a été assez patient, mais ça commence à bien faire. Il est venu assister à Roméo et Juliette de Shakespeare, pas une vulgaire scène de ménage. Mais il a pas l'air de s'ennuyer du tout, le public. Regardez-les, ils sont ravis. Regardez leur sourire. Un peu crispé quand même. Ah bah oui. Ah forcément. Ils veulent savoir comment tout ça va se terminer. Savoir si justice sera faite. Justice? Ah oui. Cette scène-là de tromperie publique va-t-elle trouver un dénouement heureux ou non? David, fais la sortie ou je ne réponds plus de moi. Je vais la tuer. Je sens que je vais la tuer. Bon Lola, il est temps que tu comprennes que tout cela n'est que du théâtre. Tout est faux! Tout est faux, mais tout est vrai. J'ai bien compris. Ou alors j'ai peut-être rien compris. Ouais, bah c'est ça, vous foutez le camp et vous reviendrez quand vous aurez compris. Justine! Soigne ton langage, sinon le public ne croira jamais que tu es la chaste et pure Juliette. Chaste. Elle passe quand même à la casserole à l'acte 3, là. Mais tu ne me l'avais pas dit, ça. Mais c'est dans la pièce! C'est dans la pièce! Bah oui, mais si tout doit avoir l'air vrai. Bah alors, tu me trompes vraiment? Ah, tant qu'il était question que de belles paroles. Moi, j'étais juste un peu jalouse, mais... Mais si tu dois me tromper vraiment, David, mais j'ai vu qu'elle est pauvre. On ne s'en sortira jamais, jamais. Mais je t'aime, Lola! Oh, c'est la banale, hein. Mais je t'aime vraiment, écoute! Je vais te le dire avec les mots de Roméo. Alors tu me croiras peut-être, même si ce ne sont pas les miens. Si les mots empruntés ont pour toi plus de valeur, plus de vérité que mes propres mots à moi. Si simple, triste et galvaudé, et pourtant si vrai. Écoute-moi. Oh, beauté trop précieuse pour la possession. Trop exquise pour sa terre. Telle la colombe de neige dans une troupe de corneilles. Telle cette jeune femme apparaît au milieu de ses compagnes. Mon cœur a-t-il déjà aimé un jour? Non. Jurez-le, mes yeux. Car jusqu'à ce jour, je n'avais pas vu la vraie beauté. Tellement beau. Viens, mon amour, portons nos pas loin de cette foule.